Hej meeqqat. Meeqqanut. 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 Haluu. Ullumikkunnut aasiit arlaannik sammisaqartitsissaagut. Susatoruna. Ikkua meeqqat oqalukkiartulaartigit. Haluu meeqqat. Inequginamik. Ilaasi. Inequginamik. Børnehavemiilluni qanoq ippa? Ajunngilaq. Ullumikkusuisi? Pinnguarpunga. Uanga kassagasaartunngussaanga. Kassagasaartunngussaanga. Takussaaqu taava. Taava timmisartussuuvoq. Sorujut. Aluu. Aluu, meeqqat. Meeqqat tamassi pilluaritsi. Hej. Meeqqanut aallakaatittarpoq. Meeqqanut. Sulerissaagut. Aluu, meeqqat. Maani Sisimiuni ukiaanerani meeqqat atuanngiffeqarnerani susassaqartinneqarput. Taava massakkut spejderit illuutaata saavani pinnguartinneqartut takussavagut aamma ikiueqqaarneq misilissavaat. Pissanganarpallaaqaaq takulaariartigaat. Paalu, ukiut tamaasa taamatut meeqqanik ukiaanerani atuanngiffiup nalaani sammisassaqartitsisarpisi? Naamik, ukioq manna aatsaavissuaq misilipparput, misiliutigalugu imaassinnaavoq siunissami taanna ataavalertoq. Ukioq manna aatsaavissuaq misilipparput taamaaliorluta. Ataasinngornermiit tallimanngorneq ilanngullugu. Sammisaqartitsissutit assigiinngitsut ingerlappagut. Ataasinngornermiit musikskolemi sammisaqartitsipput, tassa tallimanngorneq ilanngullugu taanna ingerlatsisussaassooq. Taavalu timersortarfimmi marlunngorneq pingasunngornerlu timersortarfimmi hallimilu aamma timersornermik sammisaqartitsisoqarpoq. Taavalu uagut asilerisorlu pinnguartitamiippugut ippassaq, ullumikkut aamma maani spejderit illuata eqqaani pinnguartitsivugut. Taava aqagu orienteringsløbissap arpallutik illoqarfimmi iluani. Taava tallimanngorpat illoqarfiup iluani saliissapput. Taava ualikkut sisamani arfineq-pingasut tungaanut sukorsinnaggataarnersioqatigiillutik. Misiliinitsinni utoqqartagut aamma ilaatinniarsarigatsigit. Taakkua anguniarsarigatsigu 20 meeqqat utoqqaallu imminnut ataqatigiilersinnaanissaat, attaveqaqatigiinneq taanna utoqqarmiit meeqqamut aamma pilersinniarlugullusooq. Taamaattumik sinerissami aamma taanna kaammattuutiginartorujussuuvoq, misilinneqarsinnaanissaa. Taava aamma Sisimiuni nipilersornermut ilinniarfittaarnikuugamik, tassani aamma meeqqat misiliisut, nipilersuutinik assigiinngitsunik misiliisut takulaariartigit. En, to, tre. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire. Bare lige os to. En, to, tre, fire. Bare fortsæt. En, to, tre, fire. Illit qanoq ateqarpit? Inunnguaq. Inunnguaq, aatsaat taamatut nipilersorlutit misiliivit? Qangali Laarli aallartippoq. Guitarertarlutit imaluunniit allamik? Guitari. Atuarfimmi utoqqaanikuugatta. Siunissami nipilersortartunngussamaarpit? Immaqa. Nipilersuutinik suna pikkuginerpaavit? Metallica immaqa. Illit qanoq ateqarpit? Nukannguaq. Nukannguaq, aatsaat taamatut nipilersorlutit misilippiuk? Suu. Qanoq igaajuk? Ajunngilaq. Siunissami taamatut ilinniarnissannut piukkussinnaavit? Naluara. Illit qanoq ateqarpit? Aleqa. Aleqa. Aatsaat illit aamma misilivit taamatut nipilersornermut? Ullumi aatsaat takkukkama misilippara. Siornatigummi nipilersuutinik soqutigisaqarnikuuvit? Suu. Suna? Noqartip meerartaaniittarnikuuvugut. Siunissami nipilersortarneq soqutiginerulissaviuk? Naluara. Taamatut peqataalluni nuannerpa? Suu. Ja, pajuk. Illit qanoq ateqarpit? Pintiuli. Pintiuli, illit aatsaat aamma guitarerneq misilippiuk? Suu. Soqutigisaqarnikuuvit nipilersornermut? Naa. Taava massakkut misileriaravit, taava soqutigilerusussinnaaviuk? Immaqami. Pikkorippasittorujussuuvutit, guitari aatsaat misilippiuk? Suu. Siunissami guitar ingerlatiinnassaviuk? Immaqa ilimanarpoq. Qanga taamatut sungiusartalerassi? Ataasinngormat. Kakkaangaarassi, aatsaat ataasinngormat aallartikkaluarpisi? Suu. Illit qanga guitarertaleravit? Taamani aallartikkaluarnikuuvugut, nipilersoq atuarfimmi sammisaqarluta. Maanimi qanga aallartippit? Ataasinngormat. Kakkasipallassimangaarassi. Tassa siunissami illit aamma guitarertartuarusuppit? Suu. Okay. Illimmi bassertuat nipilersoqatigiittalissavisi? Naluara immaqa sungiusarluartalerutta. Illit qangali pattattaleravit? Aatsaat tassa pattattaleqqammerpunga. Kakkassipallassimangaaravit. Maani tassa nipilersornermut atuarfimmi sungiusartalissavisi? Immaqa. Ilimanarpoq. Soorlu isiginnaartarpugut fjernsynikkunni nipilersoqatigiit meeqqat aamma Melodi Grand Prixertartut takusarnikuuasi ilaa. Tamakkutut sungiusarluartariarussi immaqa ilissi aamma nipilersortalissaasi aat. Immaqa ilimanarpoq. Taava. Maani Arlarsi atuartunngussava? Uanga atuartunngorusuppunga. Suna samminera illit massakkut trommertuuvutit. Trommi sammiinnarniarpigit? Suu. Allamimmi nipilersuummik misilittagaqarnikuuit? Guitari. Guitarertarpit? Ungasiusattukkut guitarerpugut atuarfimminngaanniit. Misilittarparput. Qassinik ukioqarpisi? Uanga 12. Qanoq ateqarpit? Aqqalu. Inuk. 11 år. 12 år, Jens Erik. 13 år, Aqqaluk. Tassalu ullumikkut Sisimiuniit meeqqanut takuss. Aluu, Sissumaarnaa, sumiinnersoq nalunngilisiuk? Kinaavamaanaajun Sissumaarnaa. Aa, nå ja. Takulaartigut. Arnatoqannguaq aggernerminut suna patsisigalugu oqaluttuanngikkaluartoq Sassuma arnaata tamanna nalunngereerpaa oqarfigaalu: Aa, atagu sumi ikiussavakkit? Aap, innga qullera illuartissavara ikiussavarma. Qullia ippataaniittoq angeqqaaq oqimaaqalunilu. Ikioqatigiillutik kivippaat illuartillugulu. Illuartinniariaraat inaaniit timmiarpassuit anialerput, illumillu anigamik taamak immap qaavata tungaanut ingerlapput. Tassa naammappoq, Sassuma arnaa oqarpoq qullersuarlu inaanut inisseqqillugu. Aa, aamma allamik pisassaqarpunga, Sassuma arnaa oqarpoq iikkakkullu illuata tungaanut aallarluni. Una matorsuaq takusinnaaviuk? Illuartissagakku ikiussavarma. Taava arnatoqqap Sassuma arnaa matumik illuartitsisoq ikiorpaa. Matullu tunuaniippoq inuk eqqumiilluinnartumik isikkulik, ataatsikkut inuullunilu uumasuusoq. Nalunaaqutserniaruk, Sassuma arnaata arnaq utoqqaq oqarfigaa. Qanoq ilillunga nalunaaqutsissavara? utoqqaq aperaaq. Isaasa akornisigut kukinni qitsullugu nalunaaqutsissavat. Arnatoqaq taamaasiorpoq, inullu uumasuusarsuup isaasa akornanni meqqoqanngitsumik milaqalerpoq. Tassa ajunngilaq, Sassuma arnaa oqarpoq nangillunilu. Taanna milalikkat uivit pisaata kingullersarissavaat, qujanarsuarlu salikkamma. Taamak oqarmat arnatoqaq Sassuma arnaata illuaniit anivoq. Immap naqqatigut nunaqarfimmi tungaanut ingerlalerpoq. Assullu nuannaarpoq Sassuma arnaanut pulaarnini iluatsimmat. Sassuma arnaata nutsami salitsinneranni oqaatigisai eqqarsaatigai. Piniartunut nunaqqatiminut oqassalluni sikuerpat ullut siulliit piniarniarlutik aallassanngitsut, aatsaalli ullut arlallit qaangiutereerpata piniarniarumaartut, pisatillu siulliit utoqqannguamut tunissutigissagaat. Sassuma arnaata oqaasii tamarluinnaasa arnatoqqap eqqaamaqqissaarpai. Nuannaarnermillu angerlamut aqqutaa sivikinaarpaa. Tulliani filmi nangissaaq. Hallo, hallo, sulisiinnaarpisi? Ullumikkut meeqqanut killeqarpoq tamaanga. Ataasinngorpat takoqqissaagut.